Reyliangmei khou meic guaynamei ta gaymei khatni diugaymei zangthak nei twna salam ti e. Asei tuang zangthak nei khou hei ai first reading, second reading khatni gospel khou base swna kabi swna ai salou lak khe. Kummei tiki asei tuang maruaimei tuang tingmik, nthanmei guay ta ningtowmei tuang tingmik khou mei tuang lam khou ta ai tina salou ni the. Heikumna nthanmei kaguay ta ningtowmei tuang tingmik hei tabui cho tei thei, baptism laalou nganvna, mbaanv khou, lungpi ganv khou lungcsuilou nganvna thei kanmei kaguay tei kaniw guay tuang bumaengc tei ningtow tuang the. Kasak ruina church ruina canonize swna how towlouna naimei nai e. Kummei ki meic gaymei ta thu how towlou makna kaniw guay lungcsuilou bam sini how towlou makmei guay tei asei ningtowmei tuang tingmik the. Kum kazaeng khou ruina thowkumhmei baptism tuang zanc nangniw guay, nthanmei guay tuang zanc phu pui ganv khou phu phang ngam makmei guay tei asei kadai swna nangniw guay tuang feast day, nangniw guay tuang khumngai the. Heikumna aniu guay khou nchamlou samei thu mei tuang khumngai ngaimei hei tabui khang cho tei thei, kaniw guay hei mbaanv khou lungclouna baptism laalouna lungcsuilou nganvna kaniw guay Ravguangc lev bam ncham bam e twmei ta aniu guay chakhwang sw pui tuang the. Khatni kanheimei khou kaniw guay tatlou kamei tuang chaengkam tei aniu guay ni, aniu guay pheykamv ni, kaniw guay tuang pheykamv khou tei aniu guay ni lay sui khang lay kaluai nina e tw tuang the. Kathumhmei khou kaniw guay ta ti hei aniu guayna kalum khalou o, aniu guay thu, aniu guay thu mbaanv khou lungc bampui zaeng khou ruina nthiammei, tari adaw bammei kandih khou bampui zaeng khou ruina kalum khalou o twna kan aniu guay zaenghuay ni tuang the. Hei tei kaniw lam the. Tau aniu tuang lam khou kan tina kaphian kai khou mei tuang All Saints Day, nthanmei guay ta ningtowmei tuang tingmik khou hei aniu guay akum nina cho? Aniu guay ni baptism laaloumei kaguay hei aniu guay ni mei kaniw guay lungcsuiloumei ta kumna aniu guay ni lungcsui khang aniu guay ni kaw towlou bam the. Nthanmei tuang chaengkam khou ta gut khang pheykamv kampat khang aniu guay ti kaw towlou bam the. Amu bam kandiu o, amak bam kandiu o, thingdawmei bam kandiu o, lau tanmei bam kandiu o, thingsanmei bam kandiu o, meic guaynamei kaw nchamloumei thu nthanna lungc tho twna kaw nchamlou bam the. Kumna Saint Francis de Sales ruina kamei kum salou kan cho, mbaanv khou lungclou nganvna, duiluplou nganvna, Ravguangc ram gay tei thaylou nganvna, nthanmei sw ngam makmei maansei tei, mbaanv khou lungcloumei maansei guay tei zangsi liangmei e tw sa e. Ravguangc lam thaylou nganvna tingkauh ku ngam makmei maansei guay tei zangsi liangmei e twna sa e. Kasak thu father le sister guay ruina kalumna kaniw guay nthan ni the gay, nthan ni the nuh the twmei ning bam nuh e. Tiki nthan khang ta kawloumei thu aniu guay meic guaynamei baptism laaloumei kaguay tei nthan khang kawloumei maansei sin de. Heikumhpui zaeng khou ruina khaklanglou mak ge, puipu lana nthan khou tu tuang mak ge, na lana nthan khou tu tuang mak ge, father sister lana nthan khou tu tuang mak ge, office tatmei guayna nthan khou tu tuang mak ge, meic guaynamei ta nthanmei tuang lam khou kadam lai ncham khang meic guaynamei ta, meic guaynamei ta kawloumei tuang sin de. Thingdawmei maansei ruina rav kalum nuh e, nthan nuh e twmei tuang pary mak ge. Church khou nthanmei hei kataanv kataanv baih baihna tan sini nthanmei kaina nai e. Pandam kasek la khou lairik heimei nthanmei Thomas Aquinas samei pu hei church khou doctor lairik heimei akhat the. Kaniw ting gaymei, kabuak gaymei, lairik hi heimei, ningdu thaymei pu akhat the. Kamei ni nthanmei pu akhat the. Kummei ki kakhan siak kai dat bek khou lairik suanmei guay ni nthanmei sw bam de. Nthanmei John Mary Vianney, amu guay tuang patron, amu guay ruina kamei ta zauc lana kathei lay luai tho twna tiiloumei pu nthanmei John Mary Vianney hei lairik pangmei pu e ta sa e. Kamei pass sw ngam makmei pu e tu e. Lairik pangpui sa kan nang father ku nuh mak khe ta kathau patloumei pu the. Kummei tiki kamei nthanmei sw kan de. Hei lairik heimei ni, lairik pangmei ni, kummei tei thu nthanmei sw nuhmei sin de. Khat ruina Saint Vincent de Paul hei seithau tei thaumei tuang ram khou lungcthaumei pu the. A man of city. City khou lungclouna kamei nthan e, gaygaymei tuang city khou naimei puat kaguay tei howmei pu the. Kummei tiki Saint Anthony ruina kamei tu, nthanmei Anthony ruina sipung ram thu lungctatmei pu e. Kummei tei thu, City khou kaidai khou ra mak kaidai kai sam gaymei khou bam bam tini, sipung lu ta tini, nthanna lungc nuh ngam de. Kabam khailou mak ge. Nang kai meic kai khou, nei kai khou bammei thei, ting kai khou bammei thei, chia kai khou bammei thei twmei khailou tuang mak ge. Tiki kabam khou thuina khou nthanmei nai nuh de tw tuang the. Khat ruina Saint Bernard, kamei hei taw khou tangkhung kai lana, kanuan zaeng khou ruina kamei kalumna, kapna kalummei pu e. Khat ruina nthanmei Hildegard, kamei ruina kum sw bo, lu swan lana, mun lana, Ravguangc khang mun hun lana, kamei lu swanna Ravguangc ta zianna kamei bam bammei pu e. Khatna kamei dui kaina kalum bammei, khatna lu swanna neihla zaeng gay bammei. Hei hei zauc thiu. Nthanmei sw khou tei thu Ravguangc ram kaw hei baihakna kawlou de. Khat ruina Joan of Arc, rihpi sw numei, rihpi sw khang kawloumei nthanmei khat the. Khat kamei ta rih daw ta tho twna katiuloumei, Ravguangc na kamei ta katiulou the. Kummei tiki Saint Francis of Assisi, Assisi mei Francis tei akum kan so. Ravguangc na kamei ta kawloumei thu, khouringh akhat ta sini, tiswluai ni mak khang kakhou chwn tiilou kan e. Nzian thaymei, thingtauh ta nzian thaymei, khouringh khou na ta nzian thaymei, bu nei ta nzian thaymei pu the. Khat rui rih adaw khang kawlou, kamei ta nthanmei tuang chaeng dilou kan de. Khat ruina nzian thaymei, tiang ta sini swluai khang pingmei pu, hei tei ni Ravguangc na nzian, nthanna lungc tho twna kawlou kan e. Saint Jerome, nthanmei Jerome hei masimna, serious swna, chanui sw thay makmei pu kamei hei the. Kummei ki nthanna lungc kai kan de. Nthanmei Philip, Neri tuang Philip, kamei ta kum bo, katuang latsa, katuang latdyn hei tabui cho the. Nthanmei thu nui thay nina de, sa e. Jerome ruina masim bam tuang. Kummei tiki Philip ruina nuina Ravguangc lat dinc ta bam tuang. Hei rui dinc kaguay hei, Ravguangc hei ramh damc chui thaymei, kasiamh chui thaymei e. Kaza akhatna kasiamhlouna hei tei luai the ta kakhat mak ge. Machu khatna kasiamhlouna hei tei luai the ta kakhat mak ge. Machu gay gay gayna, kazat gay gayna, kathiak gay gay gayna, nthanmei tuang chaeng kang khou ni kamei damclou e. Kamei English hei thei artists. Kumna nthanmei kaguay hei katuang masterpiece khou ruina gay henna khang kamei damclou kan mak ge. Kakhang kakhang masa akhat khou kamei tiiloumei tuang talent tei sinsw chui kan di khang kamei tongan tonganna damcloumei Ravguangc e. Heikumpui zaeng kana, ai le, nang aniu guay ni, mei ni guay ta zauc lana, lay kaluai nuhmei na tei lay kaluai khou. Tiki kaniw guay tuang thiak tana aniu guay tana nthanna de ta nuh mak ge. Nang khou Ravguangc tiiloumei tuang gaymei tei tabui cho, nui tanmei cho, lu swan thaymei cho, khat khat ta kha gay thaymei cho, chumhmei khou ding thaymei cho, phut thaymei cho, zaucsin key lana, Ravguangc na kawloumei katuang chaeng kang khou tei nang aniu guay ni tat na e. Nang thiak, athiak bai de. Baina, bai bam sini, nthanmei tuang chaeng kang khou tat gut nina e, na aniu guay zauc nina the. Kumna aniu guay ganv khat khat ta kalakmei tuang makna, zaucpui ganv khou, zauc tiimei tuang makna, zauc kasimei tuang makna, aniu guay khou Ravguangc tiiloumei ram gay tei nang aniu guay si thay na e, zaucsin thay na e. Catherine of Siena, nthanmei Siena tuang Catherine pui ruina kum sa kan cho. Be who God meant you to be, and you will set the whole world on fire. Ravguangc ruina, nang Ravguangc ruina nang ta ti hei chwnmei khou khatni kawloumei khou nang lungclou e thei, kandih khou, kandih kapwm ta ti hei nang ruina mei ti suangclou puni sa e. Tabui mei cho, gaymei tuang, gaymei tuang rim, gaymei tuang mei dilik ta, chailik ta pan thei tuang the. Tabui sw nina, mei khou gaymei tuang mei tisuanglik ta khou tei thu, Ravguangc ruina nang ta kawloumei tuang, meic rammei ta kawmei tuang mak ge, nang ta kapah patlouna kawloumei tuang tei chaeng kang tei tat gut nina e ti tuang the. Baihbaihmei tuang pary nai e. Nthanmei Cortona tuang Margaret, Saint Margaret of Cortona, meipui hei twna launa kalun gay nganvmei twna pui e sa e. Heikumna kamei hei lungc gay singkhiumei nganv pu le kanei lungchamna kamei ta kawlou puang the twna, kamei ta lungc gay hakna lungc bam tuang e, tingkum chaku lungchamlou e tu e. lungchamloumei tang tei kanei na akhat ni nai the. Kummei tiki sacrament laalou kan mak ge, suanlou kan mak ge. Kummei ki lungcmaanv kumna kanei lungclou the. Twna pui thu kamei ta kaulou puang the twna lungc gay hakna bam tuang the. Kum bammei ganv khou tei gaymeipu ta ti hei maansei baihmei ruina swluailou kan the. Swluailou kanpui ganv khou tei mei Margaret ruina kalung cheklang cheklangna kakhan kaipui ganv khou, kapanty kakhan kaipui ganv khou, ai lungc bammei hei sacrament ai ta suanlou makmei, ai anei ta suanlou mak ding e twna kakhan patpui ganv khou, kakhuay phu, kakhuay ni patpui ganv khou tei kamei lunghlaic lana, kamei Franciscan tuang sister tuang congregation khou kazauh the. Kazauh nganv lana lunghlaicna kamei nthanmei sw kan the, asei thu kamei nthanmei di the. Heina ramh mak ge, kana kian Franciscan tuang order khou gut lana father akhat swna heikumni gayna lungclou kan e twmei pary nai e. Saint Benedict Joseph Labre. Meipu hei tabui sw kan cho? Ravguangc rui kapa patloumei ngak sak sakmei, lwm mak dek dekmei kaguay ni ke nthanmei tiswlou kan the. Heipu hei lungc gaymei kaikhunc khou kamei tini pualou e sa e. Heikumna kamei ta pualoupui ganv khou kakai hei lungc gay bam di khou thu kamei ni lungc gaymei tuang swn kahow the. Kum bammei khou tei Ravguangc na kamei ta kawlou kan the. Kawloupui ganv khou tei akum kan cho? Ravguangc na kawloumei lungc gay si khiumei kaguay ni the, nang kan kai tho, kan kai nganvna nang pum ta akhang ti tho twna kamei kawpui ganv khou mei Benedict pu rui kian e twna kamei swlou the. Kakai lungc gay si khiu kaguay tei ganlou duna kamei Ravguangc ta phu tatpui ganv khou Rome kandih khou bam nai bammei tuang ravkai kaguay tei kamei tatna kalum kalum kalumna tat bam the. Kum tat bammei ganv khou hei ngak khak samei tabui cho tw thei, kamei hei dilou khang liau e tu. Liau e sam khou kaganv tii dam ki tu. Kalum tuang, kalummei tuang khou na gut di khou thu, duilou sa duilou dam mak ki tu. Duilou mak ge tu kaphey tei sou dam thau ding ti so. Pheyban ni phuam the, kapum ni phuam the. Kummei di ki maansei kaguay kaserna karam gay ta howloumei guay thu, kathei lei, kadaeng kaguangna, kalum duakna khatni suaihiam khang nai e sa e. Tiki meic gaymei guay thu phuam tipui zaeng khou na, karinam si tipui zaeng khou na kadaeng guang ni mak ge sa e. Kamei ti kum tamru pungu khou thei kan e. Thei katai kapui tang tei, amu guay ruina karam gay ta howlou tipui zaeng khou na, kaphey ban tei relic ningtowna khatni chakhwang swna, kamei katuang phey ban tei relic khang swna laalou e sa e. Kamei taw thu nthanmei di the. Kamei hei lungcsi lungcrammei tuang patron, kalum khaloumei pu the twna church na, Catholic Church na kawdaw pat kan the. Hei rui dinmei thu, nang aniu guay rey kai khou, lungcloumei kai khou, nang aniu guay tuang pary, rey tuang rey nunc tuang pary si bam sini, Ravguangc na nang tuang pary kathan tam dat nuh e tuang e. Ta kamei tei nganv kai thay de thu, gang nimei tei nang aniu guay zauc thay bammei thu Ravguangc na suaihiam tiilou puni e. Nthanmei kaguay, ta aniu guay chakhwang sw bammei maansei kaguay hei gay thu lungcloupui ganv khou, ryanrana nthiammei gayna lungcloumei sin de. Kaniw guay nthanna ti kau khat twna, nthanna thiakna kamei kaniw guay tei tidat kailou tw mak ge, tipualou tw mak ge. Tiki mbaanv kalungcna, nang ta, ata, Seitaan rui thiammei tei kumna kaniw guay tei thiam ta e. Kumna kaniw guay tuang pary gaymei tei kumna aniu guay tuang pary ni gay khang na aniu guay karam ni na e. Lunghlaicmei hei Ravguangc tuang kaipat de. Ata nang ta kawlou nimei kaganv thay mak ge. Kawloupui ganv khou nang aniu guayna bam the, kalai ni the, twna lungning daina tiipat kan kage nai e. Heikumna asei nthanmei guay tuang ningtowmei tuang twmei khou nang aniu guay tuang, nang aniu guay laalou nimei hei tabui cho tw thei, meic taanv meic taanv bai bam sini, meic tuang meic tuang thau bai bam sini, meic lun meic lun bai bam sini, meic tuang machu bai bam sini, Ravguangc na kawloumei thu, meic guaynamei ta nthanna lungc thay tho twna kawlou the. Heikumna mei ta nang aniu guay dawlou thay nina the. Kumna reyliangmei tuang para, panty khou lungc key nimei tuang nai khou para nai e. Sei tuang tingmik tuang para hei tabui cho? Reyliangmei khou, ryanra sini, aniu ni nthan khang, nthanmei sw khang, nang aniu guay karam ni nai. Matthew chapter 5, verse 48 khou ta hylou e. Kauh thangc bammei nangniw pu kumcna nangniw ni nthanna lungc o twna dinclou e. Nang aniu guay, aniu Ravguangc nthanmei tei kumna, Ravguangc nac swpui zaeng khou na, nang aniu guay ni karam nthan de tina laa lana, nang aniu guay ni karam chada nina e. Kaniw ni, nthanmei guay ni mbaanv khou lungc bampui taw thu, ai class sa kumna, ryanrana, akhangna, kalumna, kagana bammei masei sin de. Kumna, Saint Augustine rui sa e, kaniw nthan ngam kan e thu, ai ni akumna ngam mak nina cho twna kamei karana challenge sw kan e. Si iste et ista cur non ego, Latin rui na ni. Kaniw ngammei tei the, kaniw nthan ngammei tei thu, ai ni nthan ngam pung de twna karam thanmei Augustine tei. Augustine tuang pary thay ding ni cho. Kamei mbaanv khou lungc bampui ganv khou twna nthau bou lana lungclou the. Tuzam ba the, sandui khou lung gut the, Ravguangc ta thay mak khe, rav kalum thay mak khe, kum se kapui Monica kalumloupui zaeng khou na, kamei lunghlaic kan, lunghlaic kan pi ganv khou, kamei gayna, latsa lu swan, nthanmei tuang panty khou lungc ta kan e. Hei tei kamei laatowmei thu tabui cho tei, meic rammei nthanmei lungclou tabui zaeng khou na, kamei ni mei ni guay kumna lungc ngam pung de twna kamei karam kan e, karam nina e rey riangmei khou. Kaneimei khou, nthanmei sw khou tei thei, nthanmei guay rui na aniu guay khang chaengsam, chaengsam ta nimei sin ding cho, chaengsang ta ni mak khe, chaengsam kathumh tiilou e. Mei khou tabui tuang chaengsam cho zauc khou, reymei khou, nang aniu guay tuang bumaengh tuang battery tei kalummei le Ravguangc lat pana nang aniu guay recharge sw nina e. Thei ni kum bammei tei tiring nina e. Mei thau rui salou cho, Saint nthanmei Teresa of Avila, Avila tuang Teresa kamei rui salou e. Nang tuang bumaengh tuang battery tei nang aniu guay kalummei le Ravguangc lat pamei rui na recharge tiringlou nina e tw sa e. Kaneimei, nang taanv kaguay tei nang ravsuai sw nina e twna, nthanmei Teresa of Lisieux, Little Flower tw bammei pui tei rui na dinclou e. Taanv kaguay, kaigay puni, thingdaw puni, thingruam puni, gari thau puni, howdaw ta puni, lauruai ta puni, lautai laudi ta puni, nang taanv kaguay tei nang ravsuai, aravsuai sw nina e. Kummei tei thei, nang aniu guay nthan gay puni e sa tuang the. Hei shortcut the, reyliangmei khou, nang tuang battery tei kalummei le Ravguangc lat pamei rui na recharge sw nina e. Kaneimei khou, nang taanv nang ruai kaguay tei nang ravsuai sw nina e. Kathumhmei khou, isam samhmei kaguay, isam samhmei taanv kaguay tei nzianmei daina khatni nzianmei thukmei naina ta nina e twna Mother Teresa rui na aniu guay khou nchamlou e. Mei Teresa kathumh rui na aniu guay khang chaengsam kathumh, nthanmei tuang chaengkam khou chaengsam kathumh dinclou e. Mei hei ningtowna taanv khou. Kumna panty tuang para sei tuang para khou khamhmei khou salou nimei thu, nthanna lungc khou tei thu muang sana rui sana kabah mak ge. Nthanmei sw khou tei thu muang sana rui na dinc bam twna ai nthan de sa bam ta kabah mak ge. Kummei tiki, nthanmei tuang taanv tat pat khang, aniu guay tuang pheybaanv khou nthanmei tei nai nina e tw tuang the. Samei thu, Poubauhmei, Poubauhmei, Bible khou ni hylou e, Poubauhmei, Poubauhmei twna kalummei tw rui na, kauc bammei pu, pui pu tw rui na, tingkauh kai ku tuang ramh mak ge tiki, Ravguangc ningmei khou taanvmei tw rui na tingkauh kai ku khang de twna tiilou e. Kummei tei thu, aniu guay ni nthanmei sw nina lungning khou kakhan bammei tei hei tw rui na luaimei ramh mak ge. Kakhan bammei tei abaanv khou, aphay khou, action, tisin how ni, tihow nina de, kam pat nina de, taanv pat nina de, ham pat nina de, kam pat nina de, nthanmei tuang chaengkam phey kam khou hei. Kummei tei, nang aniu guay nthanmei tuang, nthanmei sw ngam puni e. Kumna, nang aniu guay panty lungc bammei hei, nang aniu guay Christianmei tuang aim thu tabui cho, aniu guay mbaanv khou lungc bammei tuang aim hei, puanclou rap, damclou rap khou na, theihmei phau nang aniu guay karam bammei tabui khang cho tei, Ravguangc rui na nang aniu guay ta khamhmei gay khou, taanc chui the twna saloumei tei nang aniu guay khwan bam tuang na de. Mei saloumei tei, taanc chui the twna akhou sa tawlou kan e thu, gaymei the. Tiki thowkumhmei khou thu, taanc chui the twna salou makmei ni nai bam nuh e. Mbaanv khou lungcsuai makmei guay tei thu, lunghlaic thay makmei guay tei thu, aniu guay zang tha kai pi ganv khou, thei pi ganv khou, Ravguangc daeng khou guang pi ganv khou, Ravguangc na, nang taanc chui hak mak ge cho, twna sa puni bo, kakhat kai khang nai e. Kummei ki nthanmei guay tei thu, Ravguangc na, nang taanc chuy the twna saloumei kaguay the. Mei ni guay tei kumna, nang aniu guay ni kaluai nina the. Ravguangc rui na nking bammei kaguay khou tei suaihiam daina tiilou kandi o.